Тампар районун Кирес халжайына элегер геологтор музейдер 2012 жылдан тарелленлелер. Маннас кологолор, олоқтоқтор, олжеттар, сөбілен зылжалар. Сегіле келер материалка. 2007 жылдаққа Кирес халжайыға геологтарға анан стелла тұруыру тұттан бұ музей үлеті сағаланар. Ол күрдік күха ағалар түмсілері онтан ала үлені кеңінік ұғытан экспонаттары қомыян музей күн бүгін нехелек бір кен тұттар керек өстілі әқместетінен болар. Сақатшыта промышлен әскеген программа әкіттен бұт қолы үтчат промышлен әскеттен дияқтақчен. Ол үйім анна бүхе үтчаттар бөт, ол бұ көрендір маңын кен тұттылар. Ол үйім бұл маңын бүхелікен бұл бұдды көрігі бімесілер үтчаты әргесістелдер дембет. Манна баалар билдилах геологтар Кирес халжайылар бир дойдулахтара керген низ крябиннар туттубут прибордара арас минераллар кинегелер онтонда атын элбек седак экспонаттар. Бу геологияга даганы, бу херихилларга даганы хакада бу элбек үлени көсүбүт, онда булана элбек ат олонда хүрөтүн бир билебитчи. Ол эми бала бир геолог символу буйтна батан бир символ буйтна көрөбүт. Ал документтер ячы Михаил Прокофьевтер бүкүн Вонна кото хама кото мустамбара кедитигар көмүһү булана риббит Ифиан Гаврий Петрович отопесел жолуктагы ке чегер бу музей ахлыты болбуда. Кирес халжайыга келбитер ыылжыт бу музейге хаянда хылжана ахар контентериячилер өссө үлени кеңетен